Mawara lamang sa mga mga tugang na mga burubilbil dyan. Sige daw. Tango-tango daw muna kita niya na pagkaaga. Sige daw. Yan. Baraga yun. Sige daw. Papreskon daw muna. Painit-init daw muna kang lawa. Sige daw. Barayli sa kawan, barayli sa puting daga. Good morning! Hello, Ismail! Sige daw, biluhin daw tabi Ronald, biluhin daw, biluhan mo. Good morning, baby! Ay, ko. Yan daw, ginako. Kang karaw mo naman mo niya na aga. Bako ngayon, maulog ka sa tukawan. Hi, honey. Good morning. Ay, ano? Ano, be? Ano? Hi, honey. Good morning. Ay, nako. Bad ka. Kung ano pigtantara mo. Bad ka no. Igpa. Baka may sabi yung kapang iba. Sige daw. Baka may sabi yung kapang iba. Bako na yan. Ano kang pwede mong sabihon. Sige daw. Ito na. Ay, tapos, di ka naman kibang itataram pala. Yun naman sana yan na. Ano, wala na. Ay, tapos, kumusta? Kumusta ka? Uy, tumaugmahon ako ngunya na aga. Doon ako ngunya na aga. May, ano yun girmag kakap. Gari magkakawarta ako ngunya na aga, tamaugbaw na ko Gari maray ang aldaw tangon yan. Gari mataya daw ko sa lututod to. Gari kuhan. Ano nandali? Gari magkakawarta ako ngunya na aldaw I-check ko daw kung tuminama ako sa luto ka sa banggi. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Salbatan ng pangyari sa makabaka. Ano? Salbatan ng pangyari sa makabaka. Anong pangyari sa... Ika daw, nakagayong-gayong kang busis kang girl na ito. Tataraman mong... pangyari sa maabaka. Ano yan? Sun is hot. Gari malay naman ang tirada mo. Sige na, makarantada mo na kita. Sabay-sabay. Para po mga tugang sa Morning Hirit Anthem ngunya na pagkaaga. Sabay-sabay daw. Sige daw. Sun is hot and that old clock is moving slow. Gayon? And so am I. Workday passes like molasses in wintertime. But it's July. I'm getting paid by the hour and older by the minute. My boss just pushed me over the limit. I'd like to call him something. I think I'll just call it a day. Pour me something tall and strong. Make it a hurricane before I go insane. It's only 12:30, but I don't care. It's 5 o'clock somewhere. Sabi ni Pading Ray, dai sinabihan na kita nin kagurangnan. Kung ano ang marahay, ang hinahagad niya sa to, iyo ini. All after Paggibukan matanos, ang danay na mamuot, asin ang mamuhay na mapakumbaba. Kaibahan an satong Diyos. Maray ang pagkaigwanin takot sa kagurangnan. Nag-aapod siya sa syudad. Pagdangog kamo sa mga taong nagtiripon sa syudad. Amen. Mikas 6:8-9. Yan. pour me something tall and strong. Make it a hurricane before I go insane. It's only 12:30, but I don't care. It's 5 o'clock somewhere. Uy,
Sa mga birthday greetings natin, ha, i-text po sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Anong araw ngayon? Araw ngayon ng, anong ngunya Ronald? Webes, ano? Webes ngunya. Webes ngayon, uy, November 27 ha. Kasabay niya to mga tugang si News Director Mar de la Cruz sa newsroom, sa Technical Ronald Baldo, Manibela, Boy Mata, sa Luwas, Mega Force Patrol. Kasabay po ang satuya na Field Commander Jimmy Nazalita, Karen Ala, Aral Mario, Joshua Bino, Jomar Bien. Kasabay po dyan si Angel Mustasa na yaon duman sa gano'n sa Tagaytay si Angel para sa sarong training tabi na pinag-organize kan Department of Health. Yan. Strong, make it a hurry. Diba? And before I go insane, it's only 12:30, but I don't care. He don't care. I don't care. I don't care. It's 5 o'clock somewhere. Alright, o sige. Ang satuya tabing numero na pwedeng i-text mga tugang mo niya na pag-aaga, 0928-777-5548, 0966-203-0034. Yes, sir. Ang satuya tabing iba pang mga numero na pwedeng i-reach out sa messenger pala, pwede. Pwede ka bang mag-chat tabi sa DCGB News Online para po sa mga Good morning mga teachers. Wait a buoys, I got it. Teachers natin. Well, it's 5 o'clock. Let's go somewhere. Ang mga teachers ta, maray na aga po sa Endogabos, mga padaba akong mga teachers. Yan, kamunan to na. Tunayon. Tunayon ang satuyang padaba ng mga teachers. Magandang morning. Luway-luway na po, ta 6:50 na o 6:80 na. Ha? Oras mga tugang sa Pilipinas. Be proud, you are a teacher. Your depends on you. The future of our children depends on you. Yan. Muna, kita man na mga magurang, dakulaong kitang papel para po mampakarahay ang futuro kan sa tuyang mga aki. Gay po ang tama na dyan, kipig-apod mga tugang na mga support. Kita bagaan first teacher, kitang mga magurang. Kaya tabi, day pag-asa sa maestro, day pag-asa sa teacher, mga tugang ang satuya na kwan, ha? Ang satuya tabi na ano ini, ang satuyang mga kundi, kita po may dakula unon mang kitang papel, ha? Para po mga tugang satuyang mga aki na yaon, nag-eskwela sa man tabing mga eskwelahan. Okay? Bueno! Good morning kay Amigong Jerel Aranya. Good morning databi kay Primong RJ Rosin Bulawan. Diyan po sa Maslo Legazpi. Happy listening po sa Bilyodo, Agripa, Antones, Olimpo. Aranya family sa Maslog, Legazpi City. Yan, sabi ni Amigong Jeril na Aranya, ha? Good morning mang kay Manong Abelda Balmaceda. Pabati po tabi sa aki kung nakapasa sa nursing board exam. Uy, wow! Congratulations! Ha? Manong Abel, igwa ka na palang kinurse. Adi, congratulations kay Trisha May Balmaceda. Yan, ha? At ano na uso na ngaran na may May, di ba? Ano yun? Trisha May Balmaceda. Good morning, Trisha. Congratulations. Congratulations, Trisha, ha? Nurse ka na pala. Nurse Trisha. Yan, ha? Trisha May Balmaceda, RN. Yes, the best. Good morning, Ate Trisha. Magandang morning. At saka good morning kay Busing Leonito Gaviria. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Good morning. Bueno. Ramon tanang mga tugangan mga buena manong report. Hali po dyan sa lawas kay Basi Chief Jimmy. Asa tuya tabing Field Commander. Jim, good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay. Uyaan sumada kan makaturutristing nga pangyayari ka sa hapon digdi sa Banwaan kan Kamalig. Alas 4:10 kaso hapon saka totalmenteng nailuwas sugabos na tadang mga bangkay na nagkaririmit sa laog kan SUV van na naatugan kan 14-wheeler truck sa Bakilid na porsyon kan Purok 5 Barangay Libod. Matatandaan alas 9 nin aga nangyari ang matinding aksidente poon alas 9
antos alas 4 an rescue, nag-shift sa retrieval operation. Kan mga personahes kan na BFP na pinanginutan na mismo ni BFP Provincial Fire Marshal Fire Superintendent Jerickson Miraflor and supervision katabang sinda Mayor Caloy Baldo asin OIC Apsimo Chief Rick Mendoza. Sa sumada sa BBP, 12 gabos included so driver kan ban, ang total na sakay saruan survivor, remaining 11 gabos pin down. Nako, naubos sa 11 ano? Ubos Sus ko kaya base sa pag-uugid 11 Jimmy, sabi 11 Jimmy Sugadan, 11 Sugadan. 11 arin itong sabay mong saro na survival, saan nakasakay ito? sa ban. So saro sa van. 12 sulaman Di bali kan ban. 12 ang sakay, saro ang buhay. Nako. Ay nako. Base sa pag-uugid kan si GB News, ang driver kan trailer truck na yaon man sa ospital, nakuha sa pangaran na Rickson Zamora. Okay. Ngunyan, pinag-trace niya to Kasubanggi, nakahuro niya to si Mayor Caloy Baldo, kung sa inhali itong truck. Ang alkalde, initially, nakahuro da so painantika ni. Ali da sama nito. Ang pista baga sama nito gariok. Anong dahil kumakuha na? Sige, anyway, haling ma nito da. Dahil naman nagparapot si Mayor, basta nabanggit, ali Piyesta? da ma nito. Di ba nagpisa sama nito, Ronald? Nagpista eh. Nagpista sama nito. Sige, Jem, go. Di ko nagpista, di tama. Mga ito, so sakay talaga mga bato na kuan, ade. Okay, ngunyan. Ngunyan, luway-luway na nanititrace, anban, bako man talaga hali sa naga. Okay. Hali palan ito, BP, sa Nabwa. Nabwa, correct. Sa lugar ni Chief Bunjing. Pig-confirm iyan ni Kwan, pig-confirm iyan ni Manong Rica sa hapon, haling Nabwa, going to Legazpi. Amota. Suban, tama? Okay. Sa post ni Mayor Fer Sambulan, Kanabwa, Kasubanggi, sinugo kay ni ansayang Chief of Police, si Chief of Police Dominic Burigas, si MDRRMO, pasiring digdi sa Kamalig, PNP, partikan koordinasyon tanganing matabangan, ang mga nagkagaradan na maproseso maiuli taan iba kan mga ini taga Nabwa. Nako. Oo. Sa 11 na nagadan, 10 na nagka-miridbidan. Anom sa total na 11 nasusog na anas taga Nabwa. Nako. Anom sa 11 taga Nabwa? Okay. Sarong biktima na lang anday pa namimidbidan. Sarong babae nasa more or less 40 or 50 years old. Para sa informasyon tungkol sa pangyayari, siguro at yan, pwede niya itong makontak ini, gikan mismo sa MDRRMO, itinauan cellphone number. O kaya ang Chief of Police, Kanabwa, uya number. Ikuha niya to tie up sa mga may kaipuhan pa, lalo pa itong sa mga yaon digdi, sa mga kapamilya, mga bangkay dahil pa naiuli. Sa anuman hagad na tabang o ikatatabang kanil Gio, 0947 181 9217. Okay. Oo. Kung ano man na informasyon gustong maraman, digdi na sa number na ini. Okay. Sa Nabwa ini. Nabwa PNP ni Jim? MDRR mo? MDRR mo Nabwa, okay. Oo. Okay. 0947-181-9217. Okay. Sa mga istoryang nasagap niya to, igwang
luna duman na ikakasal pa sa nasa Disyembre. Ay, nako. Sus ko. Pasiring sa PSA Oho. na makuha kisinumar. Ay, babae lalaki. Babae, lalaki bagang Dede ako pigkakasal. sabihin, nakasakay dumang babae o lalaki? Sudo nga ni. Aso duwa mismo? Oh. Sumapakasal sa Disyembre, nag-ibahan, mako ang sinumar sa PSA kaso hapon. Oh. Pareho ini na maaram sa kinaban. Oh. Ay, nako, kawawa, no? Pasaklap man. Sangon yan, Taga sa dito, Jimmy, na duwa? na gari na buwa. Naba? Nako. So sabihin, nag-ibahan sumagsyuta, mag-ilusyon, nagsabay na magkuha kay Sinumar, maduban niya kita love sa PSA, tamago kitang Sinumar. Nainkwentro itong aksidente kaswapon. Pareho gadan. Ay, nako. So, Okay. ngunyan, an buwa, LGU, sa pagikan na alkalde kay ni, iyo an nagtatabang na, nagsugo na nga ni kan Chief of Police M. Daranimo digdi sa Banwaan kan Kamalik. Taud-taud siguro, Oo. natural makikipag-coordinar ito kay Mayor Caloy Baldo. O baka ma-interview naman niya to si Mayor Caloy Baldo. Oo. Natural, igwa pa man itong mga proseso digdi. And ang sabi, yaon pa sa mga punerarya, Okay. sa mga Okay. bangkay. Baliki daw tabi, James, sa mga listeners ta kung paano nangyari sa aksidente kaswapon. Go ahead. Kaso hapon, habang patapos sa programa mo, Tabi BP, si Joshua, may pigsisend sa tuya na to. Habang ako on the way sa Ligaw or patrolling. Oho. Di nagmamotor kita. Day ko man pa sa palimaday man kita makabukas nin cellphone ta nagmamotor nga ni pagkatapos sa Ligaw kita nagre-ring sa cellphone ko na si Joshua nagsasabi na may pigsend ngayon ako sa imo na litrato nakabugtak duman Duterte Highway. Di pinalimada ko lang ta Duterte Highway bako man sa kuyang area. Manguman-nguman, nagapod na sa cellphone si Joshua. Yaon nga sa area mo. O di nagbalik ako. Balik ako, hanap ko digdi sa Kamalig. Nachimpuan ko ta BBP. Grabing tao na. Grabing traffic na. Alas 9, past 9 na. Patapos na nga ni sa programa ni Pading Pio. Duman na nyato na araman na dakulao na aksidente nangyari. Truck ali digdi sa bypass road ang direction pasiring sa 3rd district kung saan supposed to be diretso ini tuo ali sa bypass mapatuo siya kan tinampo tanganing nasa linya siya alagad imbis na magpatuo uminibong ini diretso duman sa walang porsyon kung saan nagdadalagan anhali sa naban sinagumukay ni Tabi BP. Pag sa gumuka, diretso ng kinabayuhan, tuminog pa na duman sa hampas, sa may sapa. O yun na ito, nagpo na duman so kasiributan and diretso naan sa tuyang pagkukover ka ito, sundong udto, paguna ta matapos udto, naghapon, binalikan niya to, iyo man giraray kung ano sa binaya niya tong udto tanang udto man kita iyo man giraray so inabutan ko mga alauna nin pagkahapon sundo na nagalas 2 alas 3 alas 4 alas 4:10 kata na extricate gabos Ayun. Okay. 6 pesos na sa katabanganakan mga ahensyas, DPWC kan Engineering District, Provincial Engineer Office, trabang-tabang na tanganing masustiner so truck na day dumaos dos pababa, tadelikado man sa lado kan mga rescue retrieval group. Ginarakodan so truck duman nakagakod man sa mga heavy equipment
tanganing masustenir na dai mahirot. Takon dai itong mga heavy equipment, posibleng dai mababanggihan, dai mahuhulso sa mga nagkairipit. Tanaka ibabaw, nasa Yeah. ibabaw sa mga rueda kan 10-wheel at trailer truck, duman sa naiipit na van na nasa irarom sa mga gadan. Oho, okay. O, kan pigiling niya to sa mga gadan ta BBP, may mga aki, may parang estudyante, may aki na haros nagkabiribid na sa mga lawas. O, yun na ito. So, sundong na natapos BP, so retrieval operation. Oo, okay. Di ba, Jimmy, may bareta kaswapon na inin na truck, inutang na reparo kang pulis na gani nagisigsag magdalagan? Diyan sa may bypass road pa lang? Basi kay si Rick Mendoza, Oo. natural habang yaon siya digdi, nagkukuha manin mga informasyon sa palibot, nahiling na dain ni digdi sa may bypass road dali sa barangay sa Lugan na iirahay sa gilid kan tinampo. Oho, oho. An nairahay na gayod, pinadalaga ng diretso. Yes. O na Oho. may mga question nga ni nakunarog nga ako kay ito na Malaysia na may diferensya so prino ibinangga na ilno ipighulog na kuta na digdi sa mga makabaasan digdi sa bypass road pa kaysa dumana sa main highway. Okay. Oo, mga kuan ito, mga informasyon na nako adigdi sa habang supervisor si Sir Rick Mendoza. Ang question, idinuro diretso manggirar sa pagtubod na okay na suprino o yung manggiraray, ito na so nangyari ta BBP. Ayun. Okay. Pangyari sa Tapos, mga. habang yaong kita duman, nakasagap man kita ki informasyon, talagang pano da itong van, yung mga pasahero, kumbaga may natatada na nasa ng duwa gayod na may buminaba na, gustong sabihin, may buminaba na, so buminaba na parang estudyante, sa ginubatan buminaba. Oho, okay. Pagbaba kan pasahero, taga ginubatan, di na madalagan na suban going na sa Legazpi. Pagkilingi daing ruida. Tanga rin, truck? Suban. Suban, oo, okay. Daing ruida suban. Daing naman, di sigan kuang ka sa isip ka na to, nagbaba na pasayro, natawarang ruidang nahiling. Oo. Nagapot man nga ni ako duman sa naistoryahan. Natanya ako kung lumalagan man niya ako yung daing ruida na nakantos nga ni digdi. May ruida ba niya ako yan sa baba na hiling ta? Dahil nga ni premonition. Ang paghiling, daing banso, daing rueda so van. Pagbaba kan pasayro, pagkilingi, dahil nahiling na ruida. Kaya nagpasiring digdi. Itong nagbaba sa ginubatan, dinouble check na may mga nababarita na baga sa radyo. May mga post na. Nahiling suban, ngayon ito sa nalunadan ko, nagpasiring giraray digdi, chinek, positive nga ya, maray nga ni sa ginubatan sa nasa direksyon ko, kadamay kuta siya duman. Ay, nako. Oh. May kuana, may signos. So, yan ta BBP, sumada, pinagtugay-gayan kandi si GB News poon sa poon, sundo na natapos, haros banggi na tagrabe sugabat kan traffic end to end na nagkay-restranded ka so hapon dahil ang natural so mga so tinampo so tao kan tinampo okupado kan mga heavy equipment kaya haloy-haloy so traffic sa lugar na ini. Yan ta BBP, condolences na lang duman sa mga nagkagaradaan sa mga pamilyas kini and sa ngunyan posible sa kaini iuruli duman sa mga kafamilyas ninda. Okay, sige. Yan, BP, ang sa tuyang dagdag na informasyon, sumada, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lawas. Naiko po, yan tabi so scoop ni Jimmy. Kaso hapon, mga tugang dyan sa may parte kan libod kang Kamalig Albay, Haliwigon,
Alawigon tabi, so naging monitoring ka ni Jimmy, may kinaraman sa pagkakagadan kang 11. So daw kaya kang van, 12 gabos, kasabay sa driver. Mga tugang 11 sugadan. Halos naubos ha. Saro po sa survivor, mga tugang na papabulungon yan sa ospital. Ang masakla pala dumantay go dumang ki istorya, may inside story duman eh. May sidebar ang may sidebar ang apod kaan sa journalism, sidebar. Aram hindi kan mga nag-rescue lang journalism boda. So iba pa man. Sidebar ang apod kaya ni. May istorya na igwa ki magsyota na tagabuhi. Nagibahan, nagsakay sa van, mapasiring sa PSA Legazpi, tama request sinda ki Senumar, takakasalon sinda Certificate of No Marriage. Nagibahan, sumagisyota, tama, excited, takakasalon sinda, ngunya na Disyembre. Kanagibahan suduwa, sa van, oto, nasabat so aksidente ka sa hapon. Tabi, nasabat so aksidente ka sa hapon, mga tugang kan salpokon kang truck, 11-wheeler truck, 14-wheeler truck na may kargang mga materyales para sa carnival, tabi, duman sa may parte kang Libo Dalbay. Ganan, so parehong sumagsyuta. Grabe, ano? Ganan sumagsyuta, tabi, susog duman sa konfirmasyon mga tugang ni Jimmy na salita. May mga kwan baga kaan Jimmy adi, Ronald adi, na ngay pagkakasalon kamo, day kamo magparalakaw na duwa. Mag-ingat, mga arog kan taramong kan mga gurang. Hindi nga ito, may istorya, mga tugang nakakasalon palan sa duwa, nagsabay mako Sinumar sa PSA digdi sa Rawi, sa Regional Center, nasabat so aksidente, pareho po sindang gadan. Adi, mga pangyayari na medyo masaklap, ha? Gabos man ito tabi, mga tugang makarima-rima ng pangyayari, halos gabos na gadan so 11 na passengers tabi. Duman, saro lang ang survivor tabi, susog sa report ni Jimmy. DCGP, Baretang Bareta. Yan pang baretang-bareta kasuhapon. Mientras tanto, aramon ta na mo ng mga headlines. Ngunya na pagkaaga, sandali lang Karen. Pading alat sa ka Joshua. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headlines in the morning. Good morning, Pading Mahar. Anong latest? Good morning, BP. Good morning sa mga tabantabay. 8 contractors. Kontratistang kongresista. Rekomendar kan ICI na kasuhan sa flood control scam. Abogado ni dating Congressman Saldico, pinalo daw namang blackmail tanganing day pagkansilaro ng pasaporte sigun kay Presidente Bongbong Marcos. Dating ako Bicol Party List Representative Ilis Saldico, inumbelto si Primera Dama Liz Araneta Marcos sa importasyon ng bagas. House Committee on Appropriations Chairman Micaela Sansing siniguro na daing insertions and version kang Kamara kan 2026 General Appropriations Bill. Political Finance and Affairs Department kan COMELEC inabsuelto sina Senador Jesus Escudero asing kontratista na si Lawrence Lubiano sa sahot na pagsuway sa Omnibus Election Code sa 30 million pesos na donasyon kan 2022. Sabi kang COMELEC, si Lubiano buda sa Centerways magkaibang identity. Ang kwarta na dinunar, hali mismo sa bulsa ni Lubiano, asinda in-ebidensya na hali ito sa Centerways. Yan. Di absuelto si Senador Cheese? Absuelto. Absuelto siya? Okay. Duwa na wawara, mantang sobra 255,000 na katao ang apektado kang bagyong Berbena sa shear line sigun sa NDRRMC. PNP nagputani sa mga protesters sa Nobyembre 30 na dahil pagtakupan ang Pandok. Saan pa de? Sa mga protesta? Sa Nobyembre 30? Duman sa Manila. De pagtakupan sa Pandok na may ordinansa sa Manila. May ordinansa sa Manila. Na bawal ang magtakop ng Pandok. Pag sa Manila ang rally? Dahil baski, nasa Manila ka, maski ba kung rally, sa public places, bawal magtakop pa Pandok? Bawal magtakop Pandok. Ayun, okay. Pati ka naka-helmet, naka-balaklava, o ano pa man, pag natakop sa Pandok, bawal. Okay. Pag nagsuway da,
Oo. posibleng dahil na makaigwa ng permiso sa mga masunod na O pag-rally. tabayulation kang ordinance sa kansilad. Kaya Malacanang nag-abiso sa publiko na dahil malanggag sa pagpapanimbag sa mga impulso sa korupsyon, malangkod sa flood control scam, na-freeze kan amlak ng assets ni dating Congressman Saldico, uminabot na sa 12 billion pesos sigon kay Presidente Bongbong Marcos. Aha. Ombudsman ipapayaram sa fact-finding and joint referral kan ICI as in DPWH kontra sa contractors na si Saldico as in iba pa. DSWD nagpatanit sa mga barangay opisyal na mapapatunayan Na? na impulso sa pagbawas kan ayuda ka mga benepisyaryo kan AI. May nangyari kaya sa Iloilo. Yodi. So 10,000 pesos na ayuda, naging 2,000 na sana. Aha. Tapos so 8,000 na, bigil rasiras ka mga barangay opisyal. Nako. Puro may istorya sa buhay. Mga paputok na ipinangaran sa mga diskaya, Saldico asin Senador Amy, Aha. kaibanan sa mga ipinagbabawal. Aha. Pati so bagyong Tino Budauan, iguanang paputok. Talaga ha? Ngina, ano ba yan? Mas kanuna sa dati. Paputok ha? Paputok ha? Okay. Ayan, ay, grabe sugadan duman sa sulo sa Hong Kong. Iyon ano? 36, as Nako. in may 300 na iba pang nawawala. Oo. Sulo ah? Sulo sa sarong apartment complex na sabi may 2,000 units na sulo. Ano ba yan? Na dipisilan masipo ang kalayo kan mga firefighter. Okay, so far VP, yung mga headlines na pagkaaga to diyang Campiways Enterprises, hanapon sa Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Orozad, Legazpi City. Basta radyo, ipiwalisin nyo yan. Ganda po sabi konektado kung maski na yung load. Don't use break. Ito po si Martela. Good morning. Thank you, Paring Mar, sa mga Newspaper headline. front page. Enot sa Morning Hill. Newspaper front page. Enot sa Morning Hill. Sabi ni Pading Oden, barkadahong kung ngayon na driver duman sa van, so nagadan duman, so driver duman sa van, sa midbid pala ni Pading Oden Good morning, Tabi Padi. Diyan sa Reyes Beach, si Pading Oden, barkada niya pala, At saka good morning kay Dr. Alan Lucanyas. Yan, Dr. Alan, maray na aga po sa imo. Nayaon siya sa Privato Hotel sa Ortigas. Pa-shoutout nga po kay Engineer Luna dyan sa Legazpi. Yan, Engineer Luna dyan po sa Legazpi. Shoutout, sabi ni Dr. Alan Lucanyas. Maray na aga, Doc, Salamat on Tabi sa imong sponsorship. Duman sa mga akita para sa wish ko, regalo mo. Toto, ta-explicar ko naman ang sa tuya tabing wish ko, regalo mo. Yan Alright, na si Karen Ala, may dagdag na report. Hali po dyan sa Aluan. Baretang mainit sa morning hirit. Si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Karen, good morning, Karen. Yes, VP Henry. Isa sa dumo na nin sarong bulan, ana portion kan tinampudig di sa may Kapitolyo, kanganing tawandalan ang mga aktibidad na gigibuhon sa taon-taon na Paskuhan sa Albay kada Disyembre kan gobyerno probinsyal kan Albay. Sa impormasyon na nakumpirmar kan DCGB News, sinabing aprobado naman kan sanggunian panlungsod kan Legazpi, ana kahagada na ini kan probinsya, na okuparon paramientas puun sa maabot na Lunes, Disyembre 1, tagkud iyan na Enero 5, ining porsyon kan Governor Locsin Street, tagkud sa May Rivera Street, o iyan mismo na porsyon kan tinampo sa hampang kan Kapitolyo sa Albay. Dahil lantaan pag-okupar asin sirado kan nasabing tinampo, matao manindalan sa pagpreposisyon asin pagbugtak kan mga nasa 21 mga imbitadong food and beverages business owners na matirinda o mabugtak kan sa indang mga food stall may relasyon sa gigibo na Paskuhan 2025. Mentas na ining oras VPN din na pinag-report ta ini. Di pa kaininin formal na abiso sa ngunyan ang Public Safety Office sa mga magiging alternatibong ruta. Halagad syerto ining mangyayari para iyan sa taon-taon na Paskuhan sa Albaycan Provincial kung sa inya dyan sa gigibuhon na pailaw sa Peñaranda Park.
Yan ang report. Karen Ala, DCGB News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwa. Tuloy-tuloy ang mga balita. Habang kita kay Pading Alar Mario sa mapang istorya. DCGB. Always number one, always at your service. Good morning Pading Al. Pasok. Morning, Pade. Kulang sa enforcement and LTO, PNP, maging and public safety officers sa mga hararayong barangay laban sa mga motorista sa indang mga traffic violation. Yan ang sitwasyon digdi sa mga hararayong barangay. Dakol na mga nagkakaraksidente na motorista na kulang ang disiplina. Kadakol digdi sa mga hararayong barangay ang may mga nakamotor na nagmaneho, mga teenager, daing lisensya, daing helmet, daing restro, ang motor, kung minapadaralagang pagari sa diri ang dinampo. Dagdagan pa kan mga open pipe na tambutso Yan. na talagang istorbo sa mga yaon sa gilid kan na tinampo, lalo na kung nagkakaturong ka na. Dahil man nagkadisiplina dahil dahil man nagdadarakop ako na may checkpoint man ang police, yaon sana sa arani sa sentro, halimbawa digdi sa southern part, yaon sana sa Taisan, alagad sa ibang mga barangay, dahil man nagsi-checkpoint. Lalo na ang LTO na bihira naman ko niya para checkpoint. Kaya buruelo ang mga motorista na traffic violators na kung minsan iyo ang kadaklan na nagkakaraksidente lalo na pag nagpakainom na. Yan. Okay. Yan pa niyan informasyon digdi sa Southern Paggan Legazpi, Alarmario, DCGB. Salamat Pading Al sa report. Hali po dyan sa luwas. Mga tugang 11 bago po magabot ang alas 6 nin aga. Digdi po sa tuyang programang Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Wala. Wala si Shara. Wala. Taon-taon ugaring. Wala si Shara sa paningit, ha? Taon-taon ugaring. Ano doong paliwanag ka ni Shara taon-taon sa kuya, Hindi man siya naglakaw kaswapon, dahil magigili ba kaswapon. Ay, pwede. Garmay rason na. Paano tabi Ronald Solista sa table ko kan sa mga sponsor sa wish ko regalo mo? Bakit yun naman ang rason ni Shara taon-taon sa kuya? Baka yun naman ang rason ni Shara. Di paano kayo ni? Pasensya na po, dahil kitang paningit ko niyan. Dahil kitang paningit ko niyan Paningit sa Morning Hirit. Salvador. Anong paningit sa ngunya na aga Wala. Salamat na la. Imbis po na kuan, salamat ko na ha. Bago ko palawag si Joshua kasi Jomar Bien sa report, i-acknowledge ko muna sa mga sponsors tatabi sa Wish Ko Regalo Mo. Ronald, pwede pakipasok mo, Ronald? So, plugging ta sa Wish Ko Regalo Mo. Pakilog muna tabi. Yeah, okay. People making his buying special gift. Wish Ko Regalo Mo sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay niya ito na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay ang tunay na spirito kan Pasko sa paagi kan pagsimban sa mga gusto nindang regalo. Tawan niya ito giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang kahagadan sa paagi kan Wish Ko Regalo Mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries nag-iedad din 5 hasta 8 anyos, residentes kan Legazpi asin Albay. Ang mga aki na gusto nin
regalo, pwedeng ipadara ang sa indang mga kahagadan sa paagi kan pagsurat sa papel kan sa indang pangaran, eksaktong address, edad, birthday, contact number, asin regalo na muyang maresibi nguyan na Pasko ng kantidad na iba sobra sa 500 pesos asin ihatod sa DCGB. Pwede mo na i-text sa 0927-777-5548 or i-comment sa DZGB Facebook page. Sarong aki kada pamilya at pwede magpadara kan sa indang wish na regalo. Ang deadline sa Disyembre 12, 2025, alas 5 ng hapon. Sa mga interesado na mag-sponsor sa wishes kan mga aki, magbisita sa DCGB or mag-text sa mga reporters asin announcers kan DCGB o ipadara sa GCash number 0995-984-5151. Kaya ang nyo na Pasko, share your blessing sa mga aki na nangangaipo. Ang wish ko, regalo mo, digibuhon sa Disyembre 19, 2025, ala 1 ng hapon sa Pacific Mall Event Center, Landco Business Park, Legazpi City. Wish ko, regalo mo. Merry Christmas sa Indogabos. Halik sa DZGB. Always number one. Always at your service. Don't you give love Christmas Day. O di, acknowledge na una po sa mga donors ta, mga sponsors ta sa Wish Ko Regalo Mo, sa mga interesado tabi dyan, ano. Pwede po ka muna magpaabot kan sa indong sponsorship sa kada aki, sa rupong aki, kantidad na 500 pesos para sa Wish Ko Regalo Mo. Pwede po ka muna magbakal, pwedeng ko sa mga wish list, digdi po sa DCGB, kamo po ang magbakal, kamo mag-gift wrap, tapos kamo po ang mag-distribute sa maabot ng December 19. Ang sa tuya pong venue, dyan po sa Pacific Mall. Salamat po sa management kan Pacific Mall ta na-approve na po so mahiwas na area para po sa mga kaakian. O di salamat tabi sa tuyang mga sponsors tabi sa pong doktor na habo magpamidbid, 10 aki sa iya. Si Cha Azucena, sarong aki, sarong another na anonymous doctor, 10 aki man. Tapos si Madam Lily Valenzuela, 5 aki. Joy Marbella, sarong aki. Si Dr. Eve Grolio, 5 aki. Aquawell, may donors tabi na for pick up so sa iyang sponsorship sa Aquawell, 5 aki. Ay tama, mali. 2 aki po. Tapos ang PYC Enterprises sa tuyang amigo, diyan si Manong si Manang na Marisa Calio, boda si Manong si Raul. Salamat. May Dr. Chris, baka nagdalango ka Dr. Resitado tabi ako Dr. Chris ki so pamparamdam baga Dr. Chris. Bako malilingawon daw talaga ako. Ang saro nang sa gusto kong bulungon kan sa kuyang mga amigong doktor ng mga psychologist. Ang nalilingaw ako Ronald, napaminsan napalingaw ako pala may agom. Yan ang gusto kong bulungon sa buhay ko na nalilingawan ko, may agom pala nga niya ako paguna ko, soltero ako. PYC Enterprises kay Manong Raul Calio, salamaton tabi, 5 aki man, sponsor niya. Kay Mampati, dyan sa Capitol 2, salamat Mampati. Tapos sa BFD Engineering sa Santo Cristo ba to? Gari Santo Cristo dyan sa Daraga, dyan sa Daraga tabi, salamaton, 3 aki. Kay board member Milabal, 10 aki. Kay Dr. Alan Lucanyas tabi, nagpa-reserve siya nin 10 aki. Buda kay Ata Mara, 2 aki. Yan for pick up dahil ni Jimmy na salita. Salamaton pong maray. Sa gusto tabi na magpaabot ki sponsorship, pwede po ka mong magdigdi sa DCGB, hanapon si Shirley. Kunday po ako kaya, ako digdi po akong 9 o'clock in the morning, yaong pa ako digdi. Pag 9, minahali na po ako, tamay paminsan may mga dapat po akong asikasuhon sa opisina. Tapos mga 10:30 or 11 hanggang mga 6 p.m., yan po si Shirley sa opisina. Hanapon po nindo si Shirley Dilumen. Kung yan si Shirley, pag tinaw po nindo sa sponsorship, may issue po ang acknowledgement receipt.
Kaya lang, kung dahil pa si Shirley, ako makuapon nindo, wala akong kapot-kapot na papel, pwede pong ihatod sa DCGB. Also, sponsorship po nindo, pwede po nindo mga tugang na ipadara sa GCash. I-note po ako, i-text po ako sa sakuyang mga numero, mga tugang 0928-777-5548, 0966-230-034. Inform po nindo ako na kamo nag-send sa GCash. Ang GCash number may tabi 0995-984-5151. Ha? 0995-984-5151. Nakapangaran po ang GCash kayan kay Jose Locsin Jr. Sa mo'y atabing Vice President for Engineering, boda, Chairman kan Board kan PBN Broadcasting Network, Jose Locsin po nakapangaran yan. Pag na-receive po anduman sa Manila, kan sa mo'yang staff sa mo'yang Manila office, isi-send po ang digdi sa mo sa DCGB. Piforward po sa messenger ko na kwanindo na sa ento tabi na sponsorship para sa mga aki. Ha? Iyo po. Kasuhapon may nag-send na sa GCash tabi na-receive mi na po digdi sa DCGB ta pinurward na sa kuya kang Manila office mi. As of now, igo po kita ki 66 children for sponsorship. 66 na aki po. Ang target ta initial mga nasa 300 muna, 300 muna. Kang last year nadublita ito 600 plus. So aki tang tinawanan kang last year. Tapos ang amount tabi na pledge ko niyan is nasa 33,000 para po sa wish ko regalo. Di ko pala sinabi digdi sa kuya. Igwaman ako digdi pong igwaman ako digdi pala. Dahil nakasurat digdi. Igwaman pa ako digdi ki 10 man. Yan na. Hinagadan ko si Mrs. ki pang-wish ko regalo mo. Ko tayo daw ako dyan ki pang 10 aki. Hiniling sana ako ni Mrs. Okay ngaya, love. Marayong ka ngaya, love. Iyo po. Seriously, so gusto tabi na magpadra kay sponsorship ang GCash number 0995-984-5151. I-notify ako sa Messenger o kung bako i-notify pa ako sa True Text na kamo po nag-send ki good for how many children. Pwedeng full name, pwedeng anonymous, etc. Okay? O salamaton pong maray sa endo tabi gabos na mga nagtiwala. Kasuhapon, pigkuan ko ini, pigpunan ko tabi ni, igwa na kita ki 66 children. Baka lamang makasanggatos kita ngunyan, makasanggatos kitang, makakuang kita ngunyan, maka 50 kita ngunyan. Igwa na po kita ki 10 aki. 100 na aki. Ha? Tuloy-tuloy lang po yan. Tahanggan po kita sa this November. Kung igwang may mga organisasyon na gusto tabi na magkuha ki wish list. Dumidi po sa DCGB. Kamo ma-distribute naman sa venue, tumabang po kamo magbakal, pwede po yan. Partnership po kita. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy if it would bring you love on Christmas Day. Kabusis ko pala Ronald ang Jackson 5 Michael Jackson. Kabusis ko palang kan aki pa siya. Joshua Bino, may dagdag na report. Good morning, Joshua. Come in. Yes, Titi. Good morning. Yes. Good morning. Good morning. Hello. Good morning. Good morning. Good Sa mga morning. Parang-sabay. Good morning, Sagabos. Nasakop kang probinsya kan Albay. May gusto kang good morningan? Ha? May gusto kang good morningan? Wala na, nainot na. Tinext mo na? Inot sa gabos. Oh, ay dapat iba-ibang oras. Ano ingatan mo itaba kang ma-missend mo, missend. Dahil? So nasend mo sa iba, nasend mo man sa iya, ingatan mo. Kailan ang mangyari? Okay. Parehas kitang very faithful. Boy Scout baga? Correct. Hinapot ako naman sa Boy Scout. Trustworthy. Natang ito nag-picture ka, report mo ngayon sa commander mo. Ngayon ako ulokon sa ko si Ma'am Harlet.
Na Villanueva. Oo. Nga ko, madam, dahil mo pwede yan. Ang Boy Scout baga nga ko is friendly. Di ba? Mhm. Trustworthy. Loyal. Helpful. Kind. Correct. Thrifty. O di, sabi kan mga kasabay ko sa board council, tama nga ka dyan, Re. Tama ka nga. Kung di ko akong kamidbid, pig-enumerate ko so scout law, scout oath, pigsaro-saro ko ito, pag abot naman sarong word, ay, wala ka nga kayaan. Madidiskuido ako. Go, go, go! Yes, anyway, dito sa dagdag niya itong bareta, ang mga persons with disabilities o kaya mga PWDs, dapat ay nahuhod dyan, sabi ni Henry, as in sa anuman na plano sa mga komunidad, dapat kaibaan sa indang sektor. Ni BP Henry, padagos na pinagbubusol ngon yan, kan Simon of Cyrene, Community Rehabilitation and Development Foundation Incorporated. So na kaya binilog ninda ining Bicol Community-Based Inclusive Development Association, papigapod na BCBDA. Ini BP Henry na kumbaga organisasyon kan mga organisasyon man kan mga persons with disabilities sa mananlain na mga munisipyo at in probinsya kan Bicol region. Kumbaga umbrella organization ni BP Henry, ang pinaka nakakasaklaw sa inda yun na itong BCBDA. Ang BCBDA ini nag-celebrar kan sa indang ikasampulong taon ng anibersaryo kasuodma kung saan parte kan selebrasyon nagkaigwa BP Henry ng BCBDA Congress kung saan sa tabang man kan Simon of Cyrene piniripon giraray sa BCBDA at sa indang mga miyembro tabi BP Henry PWDs sa mga representante kan mga PWD organization sa Indigo Hotel digdi sa Legazpi City BP Henry Kasodma. Nagpartisipar sa nasabing aktibidad ang mga personnel halik sa DSWD, may personnel man halik sa DOLE, sa DICT at iba pang mga ahensya asin dumaninda pinagturokar ang mga programa ninda para sa inclusivity asin programang mga katabang asin mas mapagpapakusog sa kapasidad ng mga PWDs o PWDs tigdi sa Tuya BP Henry sa Bicol region. Kaya kuwan masabutan na kumbaga kung sinda BP Henry may disability, pako man 100% sindang disabled. Kung baga dapat pakusugon ang buot ng mga PWDs na ito sa BP Henry, kung ini ang padagos na pagbibusol kay ning Simon of Cyrene, asin ka na sabi ng organisasyon o kaya BCBDA, kung na kaya ipinagpromisa kayo ni, na magpapadagos ang siring kay ning kampanya sa BP Henry para mas lalong maibusol ang inclusivity tigdi sa Tuya sa Bicol region, kaya masigurong wala ni nawawalat ang mga PWDs kasabay tabi BP Henry sa gabos ng mga plano pangkauswagan sa Tuya tigdi sa Bicol region. Yes, okay. Yan, BP Henry, dagdag niya itong istorya with baby boy sa mobile, Des Covino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Ay, salamat tong kay ngaranan ko ini. Ngunya na, sa sunod tabi, sir, dahil ko na ngaranan, my friend. Benjan Family, Sampulo. Yan, ha. Salamaton, tabi, kay amigong Dr. Raul. Yan, ha. So, sunod, sir, dahil ko na ngaranan, ha. Tas sabi mo bagas ako, dahil ta kapag ngaranan. Secret nga ya. Ngaranan mong amigong Sarawayon ka. Ito nga ng amigo kong doktor, di mo nga ako pagngaranan. Nangaranan ko pala. Basta, anonymous na engineer, buda anonymous doktor. Yan na. Sa kuya man amigo, sampulo nga yaga boss, kay Julie. Good morning, Julie. Kay
kay Joan Pauline. Good morning. Mayroon naman lamang kita ako pangalan na Joan Pauline. Yan. So show me your 60. Julie at saka Joan Pauline. Yan ha. Saka kay si Raul, good morning ha. Amigo, o sumasunod tabi, day ko nang ngaranan ha. Excited lang. Ayun, excited lang. Salamaton, amigo. Alright, okay na tayo. Jomar Bien, may dagdag man na report. Jomar, good morning Jomar. Pasok. Salamat, Beef Henry. Good morning sa Paranta Baay. Baka may mga sponsor kita dyan sa first district, ikan magkolekta ha. Nugad igwa ki mga pagkapon sa ko digdi. Yo. Sa kuya na? Ako nang bala si mo. Yo. Kapagod ako sa Okay, sige, go. 93 anyos na kotangon niya na aldaw kung buhay pa si Ninoy Aquino. Ninoy Aquino day bagang ngunyan sa Tarlac. Birthday niya ngunyan, di ba? Roger Ronda. Sa August 21, di ba? 1983. Birthday niya ngunyan. Birthday. November 27. Yan. Happy birthday. 1932 na mundag. Oh. Kaya lang kung ta si Ninoy siya, ano na daw siya ngunyan, ano? 93 anyos, lolo. Gura ayo, tama ka, gurang na siya ngunyan. Very good answer. Good answer, Ihado. Good answer. Pero Ihado. dahil tadayin na si Ninoy Aquino ngunyan na birthday niya. Happy birthday na sana kay June Bornilla kan 106.9 WGB Tobacco. Ayan, ha. Good morning sa mga nakatutok dyan sa 106.9 WGB. John Bornella, happy birthday, amigo. Okay? 93 anyos naman. 93 anyos naman. Okay. Balik eskwela na ko dyan sa Banwaan Kantiwi matapos nakasurma dahil pa ibinalik so pag-eskwela dahil lang kanakalis na aldaw baga binhanin todo ang Banwaan Kantiwi pero diniklar na kasurma na ko nila aldaw balik eskwela na. Mientras tanto sa iba pang mga bareta arestado kan mga autoridad sarong persona na 22 anyos nang nagtatago sa iyang pinaghampang na kaso. Ang suspect binistyusan na sa pangaran na Tamulmol kan Tabako PNP. Si Tamulmol na hampang sa kasong frustrated homicide na kunsay ng warrant of arrest pinaluwas kan taon 2003 pa. 22 anyos na nakaaging aldaw na tiktikan kan mga miyembros kan Tabako PNP na aniun sa tabako giraray ining suspect kung kaya sa ining tiniklo isinerben warrant of arrest sa kasong frustrated homicide kung sa igwang 22,000 pesos na piyansa ang rekomendado ang korte para sa paramihan trust na paglaya kay ni. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Good morning kay amigong Jonathan. Sabi ni amigong Jonathan, good morning amigo. Apat ngayon na children sa muya, mag-agom, darahon mi lang dyan sa imo. Tama pa picture kami ni agom sa imo. Susupog ako. Kan sarong aldaw, yan ako sa Domingo. Kaya riba ko si Mrs. Nagsend kami ni Mrs. May dinuman kami. Ay dahil, nagkaon kami sa restaurante. May kuminiblit sa likod ko. Good morning, sir. Pwede po magpa-picture? Di niya naman siya. Nakiba ko pala si Mrs. Ay. May kaya di ba ka po pala? Ngayon ako si Mrs. po. Okay. Nasugo pa, sabi sa kuya. Pwede po magpa-picture, madam. Sabi ni ay, kakaw ko ta sa number. Good morning, tabi. Amigo, salamato na. Sige, pag dumidigdig ka, pa-picture kita, ha? Picture kita, amigo, ha? Amigong Jonathan, maray mga katabi sa inyo. At saka kay Busing Leonito Gaviria, salamaton, alat ko na. 5 aki, pero sa imo 5 kids yan. Leonito, surat ko. Gaviria, yan.
5 kids. Salamat migo tabi ha. Bossing Leonito, salamat na maray sa imo tabing ano yan ha. Sponsorship. Yan ha. Yan tabi ang latest. Mamaya sumadahon ko tabi dyan na 6:30 pagkatapos kang newscast. Good morning kay amigong Arnold Lorcha. Good morning daw sa mga taga UST Legazpi. Oy. Salamat ha, mga estudyante boda. Di ko alam kung estudyante o faculty o empleyado kang UST ha. Good morning tabi sa mga taga UST Legazpi ha. Ini ang eskwelahan na enot na nagbukas kan sa kuyang kanin pintuan para sa kuya kan mga panahon. Ha? Mga 9 or 10 years kita sa Aquinas University kayo ito. Congratulations daw, sabi ni Renen. Congratulations po sa mga bagong nurses na pasado sa nursing board. Yan. Congratulations. May tinaw sa kuya si Renen na samno sa pagkabuhay yo. Ito pala. Iba pala ito. Istorya pala. Mamaya, babalikan tayo. Good morning kay Manong Ray Malaya. Yan. John Quinto, maray na aga, amigo. Sa mga taga Pinarik, happy fiesta daw. Barangay 9 sa Pinarik. At saka good morning kay Atinitz Manzanillo. Atinitz, good morning po ha. Regards kay Nins ha. Regards tabi kay Nins. Okay? Sige po. Congratulations po kay Rocky Yang Año Nuevo ya for passing the 2025 nursing licensure examination. Good morning mga morning migo sako sampulo sa kuya, sandali lang sa kuya migo, sampulo man, tao ko na lang ki Jimmy. Si Kwan ini, tama ba? Si Kwan ini, si migo, tama, amigo, alam mo na amigo, pasensya ka, dahil ka supunbo ko kaya na-disquedo Si Kwan ba ito? So sa tuyang amigo sa mayon treats, pakitext daw tabi bossing for proper acknowledgement ha. Ining nag-pledge ki sampulo, itataon na lang kay Jimmy. Salamaton tabi bossing ha. Paki-kwan ba ito? Agaro sa amigo ko ini dyan sa Ginubatan ha. Pakitext daw tabi amigo ko ni kaini ha. Sa Palanog, si Kapitan Glenn Naparam. Yan ha. Punong Barangay Glenn Naparam. Salamaton tabi Kap Glenn. Agad di ba Liga President ka tabi Kap Glenn mo yan ha. Si Liga or Punong Barangay Glenn Naparam tabi sa Palanog. Good morning amigo. Mabuhay ka. Long time no see ha. Long time no see. Punong Barangay Glenn Naparam. Maray na aga tabi sa imo. Salamaton ha. Pakiabot na lang po kay Jimmy ha. Ika na po bala ha. Good morning. Sampulo tabi sa iya. Pap si Mustarkan Bangkiruhan. Good morning Henry M. Good morning Sir Henry. Nahiling taga kasuhapon. Busy ka. Gari po nagbaba ka iyo. Ako po ito. May kwan kaya kami. Naglakaw kami kasuhapon the whole day. Dakol na kong linakaw kasuhapon. Tabi ano. Happy Fiesta po sa ama nito October 24. Sabay palan sa fiesta sa ama nito Legazpi. Happy fiesta po sa mga taga-kahugutan Bakakay Albay, sabi ni Braca Jo. Ligao City, maray na agad tabi dyan sa Tinampu Ligao City. Alright, mamaya na yung iba. Mga tugang masunod na mga bareta sa Morning Hirit. Makalipas lang kayo ni. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 nin hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ini nin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa inang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe ning 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana nin 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in street dancing, 10,000 pesos. Best in costume, 10,000 pesos. As in Best in musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DCGB YouTube channel, as in sa Radyo DCGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir as in mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025.
2025. Maugmang Pasko, asin manigong bagong taon sa Indogabos. Hari sa Department of Tourism, headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay, headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi, headed by Mayor Hisham Ismail. Asin sa inyong istasyon, Radyo DZGB. Always number one. Always at your service. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Tagas Daraga Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events place, visit New Blossoms Travelers House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblese Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta Lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 6:16. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw o sa detalyes mga tugang kan mga darakulang bareta o kaya headlines kan mga bareta, ngunyan pong aldaw mga tugang nin Huwebes. 11 ang gadan sa 12 katawong lunad kan UB Express van nahaling nabwa pasiring sa Legazpi. Nagadan ini makatapos na banggaonin sa rong 14-wheeler truck kasi nahulog sa ampas sa Libod kan Kamaligalbay. Bagong edifisyo kan Piodoran Memorial District Hospital sa Karatagan Piodoran Albay. Planong buksan kan Gobyerno Provincial kan Albay sa masunod na taon. 8 contractors pigrekomendar kan ICI nakasuhan sa flood control scam. Dating ako Bicol Party List Representative Saldico, inimbuelto si Primera Dama Lisa Araneta Marcos sa importasyon ng bagas sa ibang nasyon. Korte sa Brazil ipinag-ordin ang pagbuon kan 27 taon na pagkakapreso ni dating Presidente Jair Bolsonaro. Business News, moderno as sindikalidad na renewable energy sa nasyon, suportado ni PBBM. Health News, Liwoy o human saliva
posibleng maging pain relief solutions sa maabot na panahon sigon sa mga eksperto talaga. Liwuya. Aram kang bulong sa ni. Mientras tanto, mga tugang sa detalyes kan mga darakulang bareta ngunyanalda. Gadan ang 11 sa 12 katawong lunad kan UV Express van na haling nabwa pasiring sa Legazpi City. Makalis ang 8 oras na rescue operation sa nangyaring aksidente sa Purok 5 Libod kan Kamalig Albay kaso Udma. Sa opisyal na pahayag ni Kamalig Mayor Kaloy Baldo, saro sara nakaligtas sa lunad kan pampasahedong van. Ligtas man ang driver kan truck na may plate number na RFK 576 mantangan helper kay ni presenting na sa hospital para sa magkanigong medical na atensyon. Sa investigasyon na waranin preno ang truck na pasiring sa 3rd District kon kaya buminangga sa van asin dumiretso sa creek. Sinabi ni Baldo na personal niyang pig monitor and rescue and retrieval operations kasabay ang mga ahensya. Pinasalamatan kan alkalde ang Kamalig MDRMO, Kamalig MHO, Kamalig BFP o Bureau of Fire Protection, Kamalig PNP, Ligao, CDRMO, PEO o Provincial Engineering Office, DPWH Second Engineering, Bureau of Fire Protection, Special Rescue Force, Highway Patrol Group, ginubatan ambulance sa Sinibapa. Nagpaabot man rin pagkikidumamay si Baldo sa mga pamilyang labayaan kan mga biktima sa mamundong trahedya. Nangapudan man ang alkalde sa mga motorista na maglikay. Siguroho na nasa marhay na kamugtakan ang mga bihikulo, mantang luway-luway sana ang pagmaneho para makalikay sa aksidente o makadanyar sa buhay nin iba. Planong buksan kan gobyerno probinsal kan Albay sa taon 2026 ang bagong edifisyo kan Piodoran Memorial District Hospital sa Karatagan, Piodoran, Albay. Sigon kay Albay Governor Noel Rosal, sa giraray na makondusir nin site inspection ang gobyerno para sa nasabing ospital matapos ang ginibong soft opening kan JBDAP kan nakaaging alaw. Dadag pa niya na pinaghalat nindang ngunya na taon na matapos ang pigigibong water as in electrical facility bago maging operational as in buksan sa publiko. Pigalaon man na sa Pebrero o Marso 2026 mabubuksan ang pasilidad tangani na mas mapakusugpaan paghatod ng serbisyong medikal sa mga physically isolated and disadvantaged area. Dagdag mga tugang na mga bareta hali po dyan sa luwas. Aramon ta daw ang report na dara ni Al Armario. Big handaan ng unyan kanako Bicol ang programa sa Barangay Padang sa Domingo, Nobyembre 30, anibersaryo kan Bagyong Riming. Papanginotan niya ni Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Kada taon bigramdom kan mga taga-barangay Padang kana mga nagkagaradan kay ito, kana Bagyong Riming kung sa'y na ilubong nin buhay, nakadakol na mga residentes digdi, kana binulusan nin lahar, alay sa taludtod kana Bulkan Mayon. Digdi man na mundag anak ko Bicol Party List dahil sa pagtatarabangan kay ito. Nobyembre 30, girarang ining gigiramdomon. Asin ta sa ngunyan, pinaganda na yan kan ako, Bicol. Al Armario, DCGB. Mientras tanto, mga tugang, iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal. Report kasabay si Jimmy Nazalita. Mga suwestyon kan publiko na pabindisyonan sa padi. Ang lugar na pinangyaran kan aksidente sa Libod Albay, kasuhapon, nagresulta sa 11 na gadan. Uya pang detalye kay Jimmy Nazalita. Ay mga suwestyon ang publiko na ang lugar na pinangyarihan kan matkaturutristing aksidente kaso hapon digdi sa Purok 5 Barangay Libod, Kamalig kung pupwede pa bindisyonan sa padi dahilan sa konsiderado ng accident prone area ang lugar na ini. Aling Libod to Ilawod kung saan mismong si Mayor Kaloy Baldo nagkonfirmar na ang kahalaban na ini kan tinampo talagang delinkwente. Matatandaan kan mga inot na panahon ang kahalaban kan tinampo Libod to Travisia Highway haros gulping buhay naman ang nasayang dahilan sa mga sunod-sunod na mga aksidente haros sirimbagan pati.
kung sa biyo na nang nagpiperdon ang mga residentes digdi, alagad ang dahilan kan pagkapundo kan aksidente, iyo ang pagkondusir nin blessing nin padi, asin pigga pangajian ang mga lugar na pinapangyarihan nin mga aksidente katarabang ang mga residentes kung sa inpon ka ito, dahil na nin mga nagsurunod pang mga pangyayari. Sa halawig na panahon, kasudma sa na naman nagkaigwa, na matinding aksidente kung sa 11 anasayang nabuhay sa salpukan nin van asin trailer truck kung kaya balido ang suwestyon na digdi sa libod hagadon an intervention kan simbahan para mapabindisyonan ang lugar na ini para dahil na mautrupa ang pangyayari kung sa inday manin problema kung an intervention kan mga taong simbahan pagpamibi iyon sa liwat na hagadon kan barangay o kan LGU Kamalig. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, tsunami drill sa nagkapirang coastal barangay sa siyudad Legazpi, gigibuhon ngunya na alas 9 nin aga. Karen Ala sa report. May tsunami drill na gigibuhon at siya na alas 9 nin pagkaaga. Tagpud alas 10 nin aga ang apat na mga coastal barangay sa siyudad nin Legazpi bilang pagpreparar asin pag-aadal kan siyudad sa magiging kamugtatan kan residensya sa makatapos ng pagtaas ng tubig dagat sa Legazpi. Sigun sa Legazpi City Disaster Operations Center, mapartisipar digdi ang mga residentes kan barangay Baybay, Tigkali, Sabang, asin San Roque bilang saro sa mga identifikadong barangay sa Legazpi na vulnerable sa pagtaas kan tubig dagat sa syudad. Kung in kaso makamati nin makusuga na tsunami siren at saan na alas 9 nin pagkaaga asin makahiling nin mga siribot-sibot na mga response personnel, dai maalarma dahil lang kadrilman sa naiyan na pinag-orchestratan Legazpi CDRRMO sa apat na mga coastal barangay sa Legazpi ngunyan na aldaw. Bali sinabing ang drill, mapasiriring iyan dyan sa Washington Drive sa Old Albay District, particularmente dyan sa may Airport Road sa Legazpi City Convention Center, sa pagsabing iyo ang identifikadong lugar na mas ligtas kung tumama ang data pinagahagad na 8.3 magnitude na linog sa probinsya na may kasabay ng tsunami. Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, Joshua Bino, may dagdagman na bareta. Pinaliwanag kan Department of Environment and Natural Resources o kaya DENR Bicol sa paagi ni Assistant Regional Director for Technical Services Attorney Ronel Sopsop at may kinaraman sa controversial na bareta na alegado pagkudal sa Bulkan Mayon. Sigon kay Attorney Sopsop kan DENR Bicol ang parte kan Mayon na pinagkudal iyo ang nasa lawas kan protected area asin nasa laog ini kan sarong alienable and disposable land. Sigun kay sa nasabing opisyal, nagkaigwa naman ang pag-aadal asin investigasyon ang sa hindang ahensya kung sa susog sa napag-araman para man talaga ng pinag-isyong ECC ang DNR Bicol asin itong may sadiri ka na daga na nagpakudal ay man talaga kaituan mag-secure o kaya maghagad ng permiso hali sa Protected Area Management Board o kaya PAMB dahil sa nasa lawas nga ni ini ka na protected area. Sigun sa nasabi ng opisyal, DPWH nagpaprovesto kan project asin nagbababa ni na pundo asin na involved na ang DNR asin nagataon na permit kung ang daga yaon sa sarong timberland o kaya dapat okay, pagsidiri ka na gobyerno o so kaya naman mga daga na katuwa di pasararom sa forest management asin kaya po rin maghagad ng ECC alagad kunwara sa mga lugar na ini dahil naman nagagawin naman na ang DNR sa nasabi ng bagay daw gunta ang paliwanag ni Attorney Ronel Sopsop. Nasa labas po yan. Then po ay sa
wala po yung ECC na may sa kanila. And then, hindi kailangan mag-secure ng permit sa lahat po yung mga business po kasi labas po siya So yan ang pahayag kahit nagsabi ng opisyal. Dagdag na bareta, Diyos Tobino, DCGB. Sarong person deprived of liberty inaresto graray kan mga otoridad. Jomar Bien sa detalye. Liwat na inarestar kan mga otoridad ang sarong dati nang nasa loob kan Tabaco City District Jail o persons deprived of liberty. Iniulit matrayumpong napaboran kan piskalya asing ka korte ang in-apply na kaso kan TVPNP kontra sa PDL-9 na kadagdagan na kasong may koneksyon sa pagbayular sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kanakaagingal daw bitbit na kadagdagan na warrant of arrest isinirbi kan malinaw TVPNP sa panginot ni Police Major Christian Brual ang warrant of arrest na ipinirwas kang korte kontra sa suspect na nasa laog na kan Tabaco City District Jail na binistusan na sa pangaran na Gary asin na carry ba sa municipal most wanted person kan Banwaan kan Tiwi. Ang kaso may koneksyon sa pagpabakal ng illegal na droga asin pagtatago man kan naunambita na illegal na droga. Piyansang 200,000 pesos para duman sa pagpabakal ng droga asing 40,000 pesos para sa pagsasaray kan illegal na droga ang rekomendado kan korte na piyansa sa naunambita na suspect. Yang report, Jomar Bien, DCGB. GB News Express. GB News Express. Oras Pilipinas, alas 6:32 nin pagkaaga. Baretang unyan sa Lado Nacional. Mga baretang may init, tigdi po sa morning hirit. Mas dakol na mga estudyante ang inasahan na makikinabang sa pinakadakulang o pinadagdagan na alawan sa irarom kan Tertiary Education Subsidy o TES na nakapalaman sa Free College Law para sa mga nagitios na estudyante sigon kay Senador Bam Aquino sa Senate version kan 2026 budget ginibo na 27.3 billion pesos ang budget para sa TES asin tulong dunong program hali sa 20.7 billion na hinagad sa National Expenditure Program. Sigon kay Aquino na pangduwa sa 2025 senatorial elections, mas dakol na mga beneficiaryo ang makikinabang sa financial assistance kan sa indang magagamit sa iba-ibang gastuson sa pag-aadal siring sa pagkaon, libro asin allowance. Enot nang hinagad ni Aquino sa budget hearing kan Commission on Higher Education nadagdagan ang pondo para sa TES matapos mariparo na nagbabaan budget para digdi kan taon 2025 hanggang 2026. Ang TES program iyon importanteng parte kan College Law o Republic Act 10931 na pinagsulong ni Aquino bilang principal sponsor kay ni. Takop kay ni ang mga gastuson ng mga nagitios asin karapat dapat na mga estudyante na mag-adal sa mga pribadong kolehiyo asin mga universidad. Bilang chairperson kan Senate Committee on Basic Education, may bid sa Aquino na ipinaglaban ang libreng edukasyon pon kay ito hanggan sa ngunyan. Ipinagrekomendar kang Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Office of the Ombudsman ang pagsangat ng kaso kriminal asin administratibo kontra sa 8 kongresista na pigasabing imbelto bilang mga contractors sa infrastructure projects. Sa sarong press conference, pinag-anunsyo ni ICI Chair Andres Reyes dan mga kontratista iyon pinagasabing tagsadiri o may koneksyon sa mga construction firm na nakuanin proyekto kan gobyerno. Ipinagrekomenda na kasuhan ang mga minasunod: dating Ako Bicol Party List Representative Saldico, Construction Worker Solidarity Party Representative Edwin Garjola, Oswag Ilonggo Party List Representative James Ang Jr., Pusong Pinoy Party List Representative Journey Nizay, Bulacan 2nd District Representative Agostina Pancho, Cagayan 3rd District Representative Joseph Lara, Surigao del Norte 1st District Representative Francisco Matugas,
asin Tarlac 3rd District Representative Noel Rivera. Sigon kay Reyes, ang rekomendasyon may kinaraman sa sobra sa 1,300 na infrastructure projects na na-award poon kan taon 2016 sagkod 2024. Posibleng mahampang ang mga opisyal sa pagsuhay sa Code of Conduct and Ethical Standard for Public Officials and Employees asin ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act sigon pa sa ICI. Pig sa sabing binalo kan abogado ni dating Ako Bicol Party List Representative Saldico na i-blackmail si Presidente Ferdinand Marcos Jr. tanganing daikan sila ron ang pasaporte kan dating kongresista katrokis kan pagpundo sa pagpapaluwas kan video. Ini mismo ibinulgar ni PBBM sa sarong video na ipighira sa social media. Sigon sa Presidente, nagdulok sa indan abogado kay ni asin nagbalong mag-blackmail kung daininda kakansilaron ang pasaporte kay ni asin dai siya mapaluwas nin video. Nanindugan man ang Presidente na dai siya makikinegosasyon sa mga kriminal maski magpadagos ang pagluwas kang video niko. Tinawanin doon na dai makakadulag sa hustisya siko makusog man na pinahimutikan ni Attorney Roy Rondain. Ang abogado niko ana sabing alegasyon. Sinabi kay ni na completely untrue dahil dai siya nakipaghuron maski kiisay sa gobyerno para magnegosyar sa pagpundo kan pagpapaluwas ng video katrokes kan pasaporte. Sinabi ni Rondain na dai siya nin control may kinaraman sa pag-release kan video. Magigiramduman na uminabot sa anom na video ang ilumas niko may kinaraman sa flood control scam. Igwang pigasabing part 3 sa iyang bagong serye nin video na pig-post kan Lunes sa sin Martes kon sa pigdetalye niya ang pigasabing budget insertion na pigsugo ni Marcos. Inimbuelto ni dating Ako Bicol Party List Representative Elizaldico si Primera Dama Liza Araneta Marcos sa importasyon ng bagas dahilan kung natadain nagbaba ang presyo kaini maski ibinaba ng tarifa sa importasyon. Sa katulo asin ultimong kabtang kan sa iyang video, sinabi ni ko na kang Abril 2023, pigrekomendar niya ka ito na nagtutukaw o sa nagtutukaw na speaker na si Representative Ferdinand Martin Romualdez na mag-importa din 13 million metriko toneladang bagas tanganing mapababa ang presyo sa 22 pesos kada kilo dahil nagpuuna na mag-itaas ang presyo kay ni. Pero dahil ini inaprobaran kang Presidente kan sindana sa Clark dahil digdi suminikad ang presyo kan bagas na nag-abot sa 55 pesos kada kilo sagkod taon 2024. Sigon sa dating kongresista, kan taon 2024 kinahuron niya giraray si Speaker Romualdez na kung pwede makahuron ninda si Secretary Francisco Chu Laurel kan Department of Agriculture as in Secretary Ralph Recto kan Department of Finance para maibaba ang taripa nin bagas gikan sa 35% pasisiring sa 15%. Dagdag paniko. Nagpatanid pa siko kay Romualdez na maitaas ang presyo nin bagas nin 60 kada kilo o 60 pesos kada kilo. Kung pigrekomendar niya na ibaba ang tarifa sa imported na bagas tanganing magdakol ang supply asin magkulpa ang presyo. Matapos ang serye kan pagtiripon na kumbinsir ang mga economic manager na ibaba ang tarifa sa bagas. Pero matapos ang apat sagkod anom na bulan, day pa man giraray ini nagbababa ang presyo nin bagas maski ibinaba ng taripa kaya ipinagrekomendar niya kay Speaker Romualdez na magpa-investigar manungod sa bagay na ini sa pagikan Quinta Committee hearings na pinanginutan kay ito ni Albay 2nd District Representative Joey Salceda. Pero ipinapundo ang investigasyon matapos ipahiling ni Agriculture Secretary Laurel ang confidential report na nagkukonektar kay First Lady sa rice importer. Nakapalaman digdiya na ang Primera Dama mismo ang nagpugol sa mga rice importers. Nanindugan si House Committee on Appropriations Chairman Micaela Swansing na dahing insertion ang House version kan 2026 General Appropriations Bill o GAB. Kung paman kan deliberasyon nin mga pundo kan mga ahensya na isinapubliko ang pagdangog digdi. Tinawan ni Swansing na siniguro niya na sa iyang pamamahala daim malalauganin ano man as questionabling pundo ang JAB.
dahil maingat ninda ining pig-adalan asin pinagkasunduan. Siniguro man ni Swansing na maski ang flood control projects day manatawanan in pondo o ano man insertion sa tutukaron na budget sa BICAM. Nagtutubod si Swansing na magiging matanos asin mas malinig ang gigibuh na BICAM kan Kamara asin Senado dahil isa sa publiko ang live streaming na ini. Kumpiyansa man si Swansing na sa nagraning BICAM, mas magiging marikas na ang pagpasar kan budget dahil mantinidong nakaangkla ang ipapasar na duwang sanga kan Kongreso sa mga programa kan Administrasyon Marcos Jr. Dai binalgar ninda Senador Chis Escudero asin contractor na si Lawrence Lobiano ang Omnibus Election Code o OEC may kinaaraman sa 30 million pesos na campaign donation sa senatorial bid kan senador sa taon 2022 sigon sa Political Finance and Affairs Department kan Commission on Election. Sigon sa o sinabi ng opisina, deng ebidensya na sinuhay ni Escudero asin Lobiano ang Section 95C kang Omnibus Election Code na nagbabawal sa mga taong may kontrata sa gobyerno na magtao din political donation. Pinagunambitan kan PFAD sa saindang 9-page resolution na si Lobiano asin Central Waste Construction and Development Incorporated na pinamayuhan niya may magkaibang legal entity. Ipinahayag ninda na ang donasyon ni Lobiano hali mismo sa iyang sariling bulsa asin dainin ebidensyang hali sa kumpanya dahil digdi sinabi kan PFAD na ang pagresibi ni Escudero nin kontribusyon daing legal na utang o daing legal na ulang. Pinagrekomendar man kan PFAD nan pagpundo sa investigasyon laban kay Escudero asin Lobiano. Pangultimo mga tugang sa detalyes kan mga bareta nyato sa lado lokal, duwa ang narehistrong nawawara sa Negros Island region matapos ang padagos na namamatian na epekto kan bagyong Berbina asin kan shoreline sigon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Sigon sa report kan ahensya, day pang narehistrong nagadan o na lugadan. Uminabot sa 275,458 katao o 78,736 na pamilya ang apektado kan maraot na panahon sa may Maropa, Western Visayas, Negros Island Region, Central Visayas asin Caraga. Pinakadakol digdi ang hali sa Negros Island Region na may 168,133 na individual asin o kaya nasa 48,450 katao o 14,238 pamilya ang paramyantras na nag-evacuar sa mga evacuation centers. Mantang 34,377 katao ang nakidago sa ibang lugar. Sigon sa NDRMC, nagkapirang pagbaha sa pagrasay, asin pagrasay nindaga ang napabareta sa iba-ibang lugar. Mantinidong warang supply ng kuryente ang 19 lugar. Mantang sarong lugar ang nakamati ng problema sa komunikasyon. 95 man ang mga harong ang naraot. 82 ang partially damaged, mantang 13 ang totally damaged. Sa mga tinampo, asin tulay, napiktaran ang 25 sa 38 road sections, asin 5 tulay na daipaman giraray na agihan sigon sa NDRRMC. Bareta sa Lawaskan, Pilipinas, makalipas po kay ni GB News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer a service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park.
For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407. Or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. People making lists, buying special Wish ko, regalo mo sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay niyato na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay ang tunay na spirito kan Pasko sa paagi kan pagsimbag sa mga gusto nilang regalo. Tawan niyato Giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa inang kahagadan sa paagi kan Wish ko, regalo mo sa kantidad na 500 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries, nag-iedad din 5 hasta 8 anyos, residentes kan Legazpi asin Albay. Ang mga aki na gusto nin regalo, pwedeng ipadara ang sa indang mga kahagadan sa paagi kan pagsurat sa papel kan sa indang pangaran, eksaktong address, edad, birthday, contact number, asin regalo na mo yung maresibi nguya na Pasko ng kantidad na iba sobra sa 500 pesos asin ihatod sa DCGB. Pwede mo na i-text sa 0927-777-5548 or i-comment sa DZGB Facebook page. Sarong aki kada pamilya ang pwede magpadara kan sa indang wish na regalo. Ang deadline sa Disyembre 12, 2025, alas 5 ng hapon. Sa mga interesado na mag-sponsor sa wishes kan mga aki, magbisita sa DCGB or mag-text sa mga reporters asin announcers kan DCGB o ipadara sa GCash number 0995-984-5151. Kaya ngunyan na Pasko, share your blessing sa mga aki na nangangaipo. Ang wish ko, regalo mo, ligibuhon sa Disyembre 19, 2025, ala 1 ng hapon sa Pacific Mall Event Center, Lanco Business Park, Legazpi City. Wish ko, regalo mo. Merry Christmas sa Indugabos. Hale sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple of strays. Maugmang ipinipresentar kan Department of Tourism, Provincial Government of Albay, City Government of Legazpi, asin Radyo DCGB, ang Exciting Bicol Pastores 2025. Ini gigibuhon sa Disyembre 16, 2025, alas 4 ng hapon sa Albay Astrodome, Albay District, Legazpi City. Exciting Bicol Pastores 2025. Kumpuesto ininin pastores na may 12 na miyembro, babae asin lalaki na may edad 14 asin sobra 30 anyos. Ang mga pastores mapahiling kan sa indang abilidad sa pagbaile asin pagkanta kan pastores abilen sa laog nin 8 minutos. Ang mga pastores mabaile kan traditional na pastores abilen sa paagi nin Bicol o Spanish o kaya kombinasyon kan duwang lingwahe. Ang third place makakaresibe din 75,000 pesos. Ang second place 100,000 pesos. Asin ang first place manggagana din 150,000 pesos. May special award para sa mga binasunod. Best in Street Dancing, 10,000 pesos. Best in Costume, 10,000 pesos. Asin Best in Musicality, 10,000 pesos. Exciting Bicol Pastores 2025 live sa DCGB Facebook page, DZGB YouTube channel, asin sa Radyo DZGB. Tandaan, Disyembre 16, alas 4 ang hapon sa Albay Astrodome. Imbitado ang gabos na mag-atindir asin mag-ugma sa Exciting Bicol Pastores 2025. Maugmang Pasko asin manigong bagong taon sa Indugabos. Hani sa Department of Tourism headed by Regional Director Herbie Aguas. Provincial Government of Albay headed by Governor Noel Rosal. City Government of Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail. Asinan sa inyong istasyon, Radyo DZGB. Always number 1. Always at your service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years.
AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. AVP Catering Services! AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and inquiries, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magkiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Tayong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. GB News Express. News Express. GB News Express. Paretangon yan sa ibang nasyon, nagluwas na po ng desisyon ang korte kan Brazil na nagsugo kan pagpuon kan 27 taon na pagkakapreso ni dating President Jair Bolsonaro. Sigon kay Supreme Court Justice Alexandre de Morales na ang kaso may kinaaraman sa pagtano kay ni Ninkodita day pigapilar kan defense team ni Bolsonaro ang desisyon sa attempted 2022 Kodita mantang magigirumduman na binalo kay ni na magpaapod din Kodita kontra sa nagsalida sa iya na si Presidente Luis Inacio Lula de Silva. Inutang sinabi ka na abogado ni Bolsonaro na bako makaustisya ang pag-aresto kay Bolsonaro dahil makakaapekto ini sa iyang salud. Aramon ta daw mga tugang ang health news na ang liwoy daw o human saliva posibleng maging pain relief solusyon sa mga maabot na panahon sigon sa mga eksperto. Gani kinibo na ini kan mga Pilipino. Di ba, Ronald? Ginamit na ini sa sibang. Di ba? Good morning, Paring Mar. Please come in. Good morning, BP. Nagluwa sa pag-aaral ka mga eksperto sa salud sa kinabahan na ang liwoy o human saliva ang posibleng maging solusyon sa kulog na namamatihan ka sa tuyang lawas. Sigon sa mga ini, ang human saliva o liwoy, ikuanin opurfin, sarong natural painkiller na sagkod anong na beses o 6 times na makusog kaysa morphine. Ang peptide na ini nagbabawas ng kulog sa pagikan pag-block kan enkephalin breakdown na nagkakatabang na mabawasan ang minor discomfort. Sa ngunyan, day papigagamit clinically, pero makusog ang paglaom ka mga health experts na sa mga maabot na aldaw, ilan magiging solusyon sa kulog na pigmamati kan lawas nin sarong individual. Health News from Newsbase, Mardila, daing iba. Ginibo na talaga ang kan mga Pilipino sa sibang, ade.
Nasibang ba? Pagbakulugan tulak mo nasibang, liwoy ang bulong. Gari tama man ang research na yan. Abangan niya to ang scientific result ka yan sa mga maabot na daw. Sandali lang tapig apo dan tapong. Good morning, Ma'am Ruth. Ma'am Roti. Sir Henry, marhay na aga po. Yes, Marhay po. na aga po. On the air ka sa tuyang programa. Go ahead po sa latest forecast ngunyan daw. Yes, marhay na aga po sa mga tagapagdangog ng DCGB. Ini po ang baratang panahon tangon niya na aldaw, November 27, 2025. Ito pong si binabantayan tang Severe Tropical Storm Verbana, base sa available data kasubagong alas 5 ng aga ay nakaka-apekto digdi sa may western section kang Southern Luzon. Shear line naman ang nakaka-apekto sa eastern section kang Northern Luzon at northeast monsoon itong inaapod kang hangin amihan nakaka-apekto sa iba pang bahagi kang Northern Luzon. Mintras ngunyan na aldaw, buong probinsya po kang Kabikulan na generally fair weather, partly cloudy to cloudy na may mga isolated na pag-uran, pagkikilat asin pagdaguldol. Lalo na po pagkahapon o banggi, dulot lamang po ini kang localized thunderstorm. Maluya sagkod sa moderatong duros hali sa timog sirangan, sagkod sa sirangan ang mairal na may banayad sagkod sa katamtamang paghukol kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tang di sa Albay naglalaro sa 25, sagkod 32 degrees Celsius. Nagsirang po ang aldaw kasubagong alas 5:50 ning aga, masol na po at yan na alas 5:16 ning hapon. So generally fair weather po kita ngunya na aldaw Senher. Good morning po. Salamat po, Ma'am Ruth, sa report. Hali dyan sa Pag-asa. Alright, yan po mga tugang ang mga latest na mga sitwasyon. Okay, ang sa tuyang panahon, mga tugang ngunyan pong aldaw. Yan po ang detalyes kan mga darakulang bareta sa GB News Express. Nagsurat kan bareta, News Director Mar de la Cruz, katuwang po si Jenny Balyarana, si Nicole Ann Gloriani, asin ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Alright, balik kita sa programa. 1 minuto bago mag alas 7. Acknowledge ko lang ining mga latest na sponsor tapo sa Wish Ko Regalo Mo ha. Salamaton tabi sa Indo, Gabos na mga nag-pledge ko niya na aga. Buda sa kasuhapon.
ipasumada ko na lang po tod so number of children na may sponsor na. Diyan pong mga pag-abot ni Shara sa Moy Tabing Production Department. Salamat po kay Punong Barangay Liga President Glenn Aparam diyan sa Palanog, 10 aki. 10 children po. Thank you kay amigong Leonito Gaviria, 5 children. Sa kuyang amigo si Jonathan, 4 na aki. Thank you amigo. Benjan family, 10. Dr. Aul, ngaranan ta kago niya sa masulit ka ngaranan ha. Sasabi mo dahil kapag ngaranan. Excited lang amigo ha. Salamat tabi 10 children. Kay Ata Mara Gang Jibedap 2 children. Kay habo magpabistong engineer, boda magpabistong doktor, bali 10 aki, taglima po sinda. Kay board member Milabal, 10 pong aki. Sa BFD Engineering, 3 aki. Kay Mampati, 2 aki. PYC Enterprises, kay Bossing Raul Calio. Boda kay Mamarisa, 5 aki. Aquawell, for pick up po, 2 children. Joy Marbella, thank you po. Sarong aki, nakasid na sa GCash. Lily Valenzuela, 5 aki. Salamaton Ma'am Lily. Tapos saro pong anonymous na doktor, Dr. Bato, 10 children. Si Cha Azucena, saro pong aki, and as another anonymous doctor na amigo niya to, mga tuwang 2 aki. Ha? Salamaton na maray, tabi sa Indogabos. 2 man pong aki sa sakuyang barkada na taga DENR. Yan, ha? Madali lang tayo, sura tayo nita. Alas 7 na baka malingawang ko. 2 children, anonymous of DNR. Thank you po, madam. Iyan. Okay. Salamaton tabi. Sa tuya na mga... Thank you, madam. Dahil ko na otron taba, kamangaranan ko pa. Salamaton tabi. Makaugmahon, kaswapon pa ko na ugmahon kan response nindo. Kada ito, another 10 children. Alat ngo na, 10 alat ngo na. Alat ko na ha, i-verify ko inita. Di nakapunpok sa kang numerong ini, madali lang ha. Madali lang. Another 10 children, madali lang. Verify ta ini ha bago kita magtapos. Ta alas 7:04. Hello amigo. Hello, Sene, ay sorry. Si Sene. Si Sai, Marl. Kaya daw ako. Sa amin, mayon treats. Ayo, okay. Hapit mo kay Jimmy na lang pare, tabi. Kay Jimmy. Text mo lang si Jimmy ha. Okay. Salamaton. Okay, thank you. Si Marlon, asa ko kaya daw ako. Lat ngo tay punbo ko ding number ni Marlon D. Marlon D. Dako lang kaya akong di nakapunbok na numero Sandali lang. Marlon D. Mayon treats ha. Diyan po yan sa Ginubatan. Tabi. Dakulong kaya mig ang numero mo. Natagari paburog nasarautan ng lugod kita. Diyan tabi sa Mayon Treats, mga tugang sa Ginubatan, another 10 children. Thank you amigo. Salamato na. Sandali lang. Excited lang. Mayon Treats. Yan. 10 children. Okay, salamaton tabi So mga gusto mag-sponsor tabi, pakichat na lang sa 09 ang GCash number, may naghahanap tabi kan GCash number. Hello? Hello? Po. Dai pa tabi. Dai pa. Iyon na, patapos na. Sino? Okay. Iya po. Okay. Iya. Apa? Yeah, okay. Yeah, okay. Sige, tabi. Alright. Sige, sandali lang. Baka, so GCash number tabi 0995-984-5151. Yo, GCash number 984-5151. Happy birthday kay, good morning daw kay Kayen and Chelsea. At saka kay Mama and Librera family sa Pag-asa Daraga Albay. Hali sa Mosa family here in Baligang, Kamalig Albay. Turog pa si Rion and Akiro. Sige po. Alright, sige.
Congratulations kay sa bagutang nurses. Tabi, kapapasa pa lang sa nursing board exam kay Jet Walter Ariola Orinoco. Yan. Aki ni Ma'am Gina Daini Aki ni Ma'am Gina Orinoco. Congratulations Tabi sa kay Jet Walter Ariola Orinoco. Bago tabing nurse yan. Kapapasa pa lang sa nursing board exam. At saka kay Jinky Torre. So aki niya si Bam Torre. Yan. Congratulations mga taga City Health Office ni na mga nurses. May mga aki naman sinang mga nurse ngunyan. Yan. Congratulations Tabi. Garland Eatery additional 3. Madali lang ha. Garland Eatery. Thank you pa ding Benny. Additional 3 children. Salamaton po aray ko. Tusok ang kamot ko kan bullpen ko. Alright, umaparam na muna ako ta. Diyan 7:30 i-acknowledge ta pwedeng sa tuyang mga dagdag pang mga sponsors ha. Thank you mga amigo. Pading Benny Garland, maray na agad tabi sa imo. Salamaton na maray. At tabi at saka kay Dr. Santi Aranya. Duwa man da sa iya. Dr. Santi, ang sa tuyang amigo sa schools na nasa division supervisor. DepEd Schools Division Superintendent. Ay, sorry. Prinamuta ka, sir. Duwa man na aki sa iya. Salamaton tabi, sir. Dr. Sante, ang sa tuyang amigo. Yan po sa Legazpi City Division. Supervisor po sa Department of Education. Okay, mamaya naman yung iba. 7:30 ha. Papasadahan ko na lang po. Thank you po, Dr. Santi, sa mga latest niya to na mga sponsors ngo niya na aga. Masunod na, Bareta alas 7, kasabay si News Director Mardy La Cruz, asin po si Miss Jasmine Baloloy sa DCGB, Bareta alas 7. Goodbye, mabuhay. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambal po, nagfi-flex for Plemex.